Ers ti'n cael y teimlad dydd Gwener yna? Chi'n barod am y penwythnos? Fi'n gwybod fi an. Ie. Felly, ie. Niagara i ddechrau. Fi wedi bod i'r rhaeadrau Niagara. Mae'n eitha special. Oedd taith rygbi i Canada. A ie, oedd e'n lot o hwyl ar y daith. A dyna oedd un o'r llefydd eithon ni. Felly, ie, wel, mae DuckTales, oedd hwn yn gêm plentyndod. Felly, mae'n eitha special i fi, ond o'n i byth yn gallu curo fe. So, fi'n credu mae fe'n tebyg iawn, neu bron yn union fel y port, yr NES port. Felly, ie, mae fe'n... O'n i'n joio chwarae fe, ond oedd e'n un lle... Wel, byddai'n... Byth... Oops, dylai ni wedi gwythio hwnna draw. Fi ddim wedi gorffen o'r blaen, ond pwy wyr, falle bydd sgiliau fi wedi gwella. Falle ddim, actually, achos y gwir yw... Mae'r gêm yma fel arfer, chi angen bach o ymarfer i gallu wneud y holl ffordd trwyddo. Ond gawn ni weld. Ie, mae'r gêm cyntaf ar y NES yn wych. O, ti'n gallu chwarae gêm cyntaf ar y Game Boy hefyd, ond mae just matter o dyma'r un o'n ni wedi chwarae pan ni'n bach, so fi eisiau trio cael go ar hwn. Ond falle na i mynd nôl at y gêm cyntaf, mae DuckTales 1. Ie, sôn am caneuon, ydy'r lefel y sŵn a'r caneuon ar hwn yn oce? Just checkio. Ie, o ddim DuckTales 2 ar gael, oce? So, yr opsiwn oedd, o ddim rhoi unrhyw beth, neu gallwn ni wedi rhoi rhywbeth fel retro, ond ni'n meddwl, waw, mae'n eitha cool i roi Game Boy camera. Chos mae dy fi Game Boy camera, felly... Just bragging. So yeah, mae dy fi Game Boy camera. A mae'n eitha cool yn neud hwnna ar stream, ond amlwg mae fe'n gyd fel yn edrych yn doniol. Lle na i wneud hwnna rhywbryd, dangos chi sut mae y Game Boy camera yn edrych trwy y Super NT. Ie, fi'n gwybod, mae'n nuts. Mae'r Game Boy camera mor obscure, ond rhyw reswm dyw Twitch ddim wedi rhoi DuckTales 2. Neu unrhyw Game Boy, actually. Helo, Commander Ellill. Croeso i'r stream. O'n i jyst yn dweud, ar Twitch, does na ddim opsiwn i roi DuckTales 2. So oedd Kieran yn cwestiynu pam o'n i wedi rhoi Game Boy camera. Wel, dyna oedd y peth agosaf at yr opsiwn. A mae wedi gwneud pwynt teg bod sut ydy Game Boy camera yn opsiwn a ddim achos mae fe'n un o'r accessories, peripherals eitha obscure, ddim lot o bobl wedi cael e. Mae dy fi fe, fi jyst angen ffeindio fe. So ie. Just yn ffordd daw. Scrooge McDuck yn caru'r... DuckTales oedd yr intro lle mae fe'n neidio mewn i bwll o arian ac darnau o arian. Cario na. Scrooge McDuck. Mae'n dod â lot o atgofion plentyndod nôl. Felly,
DuckTales, woo! Do. DuckTales. Oh, actually, fi ddim eisiau neud hwnna, achos os fi'n bwrw mewn i fe... Right, dyna ni. So yeah, ni di bod trwy'r Disney Classics run I gyd ar fel hold on, mae DuckTales 2 yn available ond oes dim box art amdano. Hwna'n odd. Yeah, ni di bod yn chwarae dros cwbl o misoedd diwethaf. Cyfieithiau Cymraeg o Chip and Dale, Rescue Rangers. A nawr ni ar... So ni di cyfieithu hwn, by the way, mae hwn just yn game o'n i'n keen I chwarae. Ond, yeah. Fi'n credu, o ti di dweud, Kieran, mae yr un fath o setup yw I wneud ROM hacks ar gyfer y Game Boy hefyd. Falle, yr un fel hexadecimal code, yr un fformat a strwythyr o ran sut chi'n mynd ati I wneud e. Felly... Falle, bydd hwnna'n cool I cael go ar hynny. Neitha tebyg I NES, oce. Fi eisiau gweld os fi'n gallu mynd yn bellach. Right. Beth yw hwn? Oh god. Na. Weithiau mae rhaid just cymryd y bump. Right. Dyma ni level boss cynta. Fi'n casau hwn actually. Right, dyna yw'r trick te. So, dyna'r patrwm. Ysgoi hyn. Cwbl o weithiau. Damian. Fi'n neud yn ofnadwy. Ond dawe, o'n I fel hyn gyda'r Chip and Dales a the Rescue Rangers, ond... Yay! Yna'n cool. Da iawn am lurcio command ellill. Mae lurkers, mae croeso mawr iddyn nhw I wylio ar stream. Scrooge Apdwcna. Oh god. Yeah. Yeah. Beth yw... un munud. Good Mojo Doll. Bendan eisiau continue achos mae hwnna'n mynd I... Beth mae'r cacen yn neud? Okay. Tro nesaf na I cael... Beth yw'r Good Mojo Doll yn neud? Gosh. Falle Bermuda nesaf. Amdani. Mae soundtrack yn hyfryd ar yr un yma hefyd. Fi'n credu, chi ddim yn gwerthfawrogi faint... Wel, fi'n caru chiptunes. Mae yna artist chiptune o'r enw Chipzel.
A fi'n really mewn i'w gwaith hi ar y funud. A credu mai o'r Iwerddon. Ond, mae just chwarae'r gemau yma neud fi werthfawrogi pwy sydd gyda'r cyfansoddwyr dda o ran y gemau fideo. Okay. O, fi yn cofio'r thing yma. Just gwylio beth yw hwn. Rhywbeth di de'r grynu. Okay, cool. Dyna ni. Fi eisiau defnyddio hwnna te i neidio. Okay. Yeah. Hwnna'n lot gwell. Mojo doll. Dwi'n gallu neud highlights o streams cyfan a roi nhw mewn I collections a fy channel. Just wedi dysgu, dwi'n gallu neud highlights o'r streams cyfan a roi nhw I mewn I collections ar y channel. O, ma' hwnna'n dda. Hwnna'n rhywbeth gwerth gwybod, achos o'n I bai am hynny, maen nhw'n cael gwared o'ch streams ar ôl cyfnod o amser. Hwnna'n syniad da. Da iawn, Kieran. Diolch am rannu hwnna, achos bydd hwnna'n handi iawn. Fel arfer, ddo, beth ni'n neud yw ni'n just eitha ddiog a ni ddim yn golygu fe llawer o gwbl. Ni just yn exporto fe YouTube hefyd. Beth oedd e'n gofyn? Beth oedd e'n gofyn fan'na? Os o'n I eisiau mynd rhywle. Cool. X-ray glass. Felly... dyma ni. Oh gosh. Oh, oedd hwnna'n lwcus. Ti angen mynd right i'r ochr yr cadwyn thing. Na! Gwael. Whoosh. Right, dyna ni. So... gweld, ti angen neud fel mini jump I gallu neud e. Hydrate. Dim ar ôl. Sorry, Byddai yn mynd I nôl e. Just angen neud hwn gyntaf. Right. So fel mini jump bach, okay? So, hwnna'n fine. Hwnna'n fine. Hwnna'n fine. Hwnna'n fine. Right. So, fi di bod yna yn bawd. Beth yw'r pwynt o hwnna? Right. Box arall.
eisiau nawr. Dyna beth ni eisiau. Morthwyl. Ei. Yeah. Ni nôl i'r dechrau na? Rai bod ni ddim. Right. Cool. Hwnna'n handi gwybod. Felly... Wyr sec, fi di bod yma, dwi. Fi di bod... Ie, beth fi'n neud, mynd nôl. Rai bod fi di bod yma. Ydw i? Fi'n mynd draws. Gosh. Fi'n trio ffordd yma. Fi'n cofio'r puzzle yma. Ti ond yn gallu tynnu, ti'n methu gwthio. Ie, beth yw eich hoff Game Boy? Chi? Chi'n gwylio nawr? Fe'n diddorol gwybod yr amrywiaeth o gemau mae pobl di actually chwarae. Rhaid fi di wneud hwn. So, ble fi'n mynd nawr? Falle fi angen mynd nôl. Falle dyna pam. Ydw i. Ddim wedi chwarae Game Boy llawer yn anffodus. Okay. Dim problem. Be fi fod wneud ddo? Fi'n gallu mynd lawr fyna? Game Pokemon paralleled. Yeah, cytuno. Game over? Mae'n defi cytuno. Diolch beth. Right. Sgen I ddim digon o arian. Na. Hyn ddim yn dda iawn o gwbl. So fi'n gwybod, mae'n troi yn Scrooge. Right, so be ni'n neud yn wrong fyna, achos ni'n eitha da, ni'n credu, a wedyn just neidio mewn. Mae'r slowdown o'r Game Boy yn donio. Mae'r llun yna ddim wedi dod lan, fi ddim yn credu. Fi ddim yn gwybod pam, mae jyst yn dweud yn chwadrus. Falle mae hwnna'n peth da, actually. Dylwn ni ddim neud fuss amdano fe. Mae'n ti hef rhaid, falle, mae fe'n ddim yn bodoli bell. God. Neu ydy'r fel emotes neu rhywbeth ddim yn gweithio falle ar Streamlabs fi. Sorry pawb, rhaid fi trwsio hwnna.
sori am hwnna. Nawn ni gweithio fe mas. Scrooge ddim yn meindio. Okay, so dyna lle fyna. Na. Just i cyrraedd. Mi'n iawn am fi, ond dim gallu weld yr un o wain. Okay, cool. Right. O'n i ddim. Rwy'n methu weld un ti. Oh na. Fi sy'n mynd i cael y bai fan fi'n gwybod. Sorry o. Bit anodd wedi wneud fyna. Ni'n cofio lot o Tetris un rhywun arall. Okay, cool. Right. O'n i'n chwarae Game Boys Pokemon y mwyaf na unrhyw beth arall. Oedd dy fi Jungle Book, fel yn gêm arall o'n i wedi chwarae, o'n i ddim wedi gorffen chwaith achos oedd yn solid. Gêm yma, oedd fi'n gallu gweld y logic yn y gêm yma o leia. Mae yna rai gemau sy'n mor... Mae bron fel ti'n teimlo bod nhw wedi torri, dyna faint mor galed ydyn nhw. O, fi wedi gwneud y bit yma o blaen. Bod draw fan hyn. Dwi? Ie, sdim pwynt mewn fan hyn. Achos os ti'n neud e unwaith a ti'n gwasgu continue, fi'n credu ti'n dal i berchen ar y stuff. Ie, dyna ni. Pendant hyn yn cywir. Dramia! Anffodus hwnna. O ie, ffordd yma ni angen mynd. Na? Na. Fi wedi wneud y bit yna. Lan fan hyn. Thing lawr.
Ond mae fi wneud y to nawr. Nid fi wedi colli'r ddoi nhw. Mae'n ffain. Mae rhaid I fi bwrw'r ddau cyn I fe cwmpo reit lawr. So, whoop. Fi methu neidio lan. Ydy e'n mynd I cwmpo fo? Dyna ni. Wee. Boss! Mae'r cyffro. Dau, come on! Dau allan o 5 ddo. A ni hannu'r ffordd trwy'r stream. Gawn ni weld. Mae'r continue globe yn bwysig. So nawn ni cadw gyda'r continue globe yna. Moo. Yeah. Okay. Oh, cool. Right, mae e'n nice chwarae fe ar pad Super Nintendo. Na, ni angen hwnna. Rhaid fi mynd nôl a gobeithio bydd popeth di ail-osod I hun. Mae wedi. Fi just check un peth. Cael. Right. So bydd rhaid fi tynnu fe. Na? Dear. Ni'n mes o hwn. Dyna ni. Bydd ddim o'r gymleth o hynny. Right, on sit. Dwi'n neud y bit nesa. Fi ddim yn mynd fan'na. Fi methu bwrw fe. So rhywbeth fan hyn falle. Cool. Beth fi fod neud fan hyn? Trio rhywbeth gwahanol, cyfeiriad gwahanol falle. Achos mae jyst yn edrych yn hollol byzai. Felly os oes gyda chi syniad o sut mynd nôl ffordd yma.
jyst yn teimlo'n odd bod... Beth sy'n draw fan hyn na? Na, dyma'r dechrau'r lefel. Okay, felly... DuckTales, woo! Boom. Ffordd mynd lan fan'na? Na. Ffordd o... Na, ddim yn gweithio. Ah, ti jyst yn bwnsio dros o fe. Ooh, silly Billy. Wel, naeth I ddim cymryd fi oesoedd. Naeth I cymryd bach o amser ond. Na, mae rhaid gwirio, achos... Oh, no! Dwi'n mynd ffordd ma? Bydd rhywbeth tro fan hyn. Sicr. Ah, mae fe wastad yn helpu fi. Cysainer. Dwi wedi mynd lawr. Ah, dyma ni. Fi ddim eisiau hedfan I ffordd. Beth bydd y pwynt? Ddim wedi curo person yma. Ah, dim digon gyflym. Ah, yikes. Yn stryglo nawr. Right, beth mae fe'n dweud? Fi ddim yn siŵr. Oes y patrwm fan'na gyda'r haul? Yn I ddim. Ooh. Yay, wedi ffeindio rhywbeth o werth. Fi ddim yn gallu mynd draw fan'na. O, bos arall! Beth mae fe'n neud ddo? Beth fi fod neud? Ah, fi'n gwybod beth fi'n gwneud. Fi angen... bwrw'r bricsen o'na mewn... Ia! Da ni. O, a wedyn bwrw hwnna. Fi angen bod yn gyflymach. Right. Credu mae fe'n okay, ddo. Dim lle am gwallau nawr. Wap! Just bounceio'r pen fe, just yn hwyl. Ah!
Go on, un mwy arall, gobeithio. Un arall. Right, seithi. Seithi a wedyn i fynd. O na. No! Okay. Dim esgus nawr. Fi ddim yn credu ar y Everdrive GP mae yna save state chwaith. Felly, ennill. Wff. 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 Ofnadwy. Na fi jyst cerdd i mewn i fe. Na. Right, canolbwyntio nawr. Fi'n credu problem mawr yw ffaith fi wedi gweithio mas, fi'n stopio anadlu pryd dwi'n canolbwyntio, sydd ddim yn dda iawn. Oh! Right, come on. Gobeithio bydd cyfle I fi prynu bywydau arall. Ie, mae rai fi'n mynd am y rai pell ffordd. Hwna'n anheg. Ni ddim yn gallu neud yn gyflymach na hynny. Oh. Wff, un arall. Dyfalu taw 4 gwaith a fi'n gadw ti. Wel, mae rhaid ti bwrw fe 4 gwaith. Hwna'n harsh. Right, continue. Fi ddim yn mynd I gallu mynd syth I... Rhaid I allan o gyfleoedd fyny.
O leia fi'n credu... Fi'n gwybod sut mae'r un yma'n gweithio. Just arbed holl bywydau nes bod really angen nhw. Yn lefel boss yna. Oh. Na, fi'n gwybod. O, ein ti'n teimlo fy mhoen, fi'n gwybod. Thing yw, mae rhaid chi just mynd amdani yn y bit yna fel y trydydd go. Achos... just yn ridiculous yn dyw e. Right, dyn rhywbeth arall fan hyn. Yep. Life is just a hurricane. Oh, I might even need a tow. Yeah, oh, fine. Nedrych mwy am gael yr arian, achos dwi angen yr continues na, maen nhw'n werth gymaint. Right. Hwna'n un synwyr. Oh, sit. Hwna'n clumsy ofnadwy. Afnadwy o clumsy. Clumsy. Oh. Dwi ddim yn gair Cymraeg. Ond, fi ddim yn gallu meddwl am gair. Ar hyn o bryd. Dwi e. Dyna'r tric yw gweld nhw, rhedeg nôl, a wedyn mynd ymlaen. Tro diwethaf sydd ddim draw fan hyn. Re-risky I fi, fes I'm mynd ffordd yna. Na, beth bynnag. Right, well. Fi'n gwybod. Right. Yep, I wedi ffeindio fe. Good. Mwy o peth I ffeindio. Da iawn. Dyma ni. Leta ti mewn 5 gwaith fi angen bwrw fe nawr. Come on. Falle mae rhaid I fi wneud hwnna. Na? Pan mae ddim yn... Methu wneud hyn am beth. It's like glitch yn rhywbeth. Be ni'n neud? Fi'n mynd I marw tro yma.
Oh, yes! Diolch byth. Fi ddim yn credu ma' 'na save point ar Game Boy games fel hyn. Na, bydd ddim. Na. Chos dylen ni bod yn gorffen game fel hwn mewn awr. Dyna pam. Na. Newid bod yna. Rhaid, beth chi'n meddwl? Yr Alban neu yr Aifft? Beth chi'n meddwl pawb? Fod naw! Pleidleisiwch nawr. Yr Alban neu'r Aifft? Beth chi eisiau? Ateb cyntaf byddai'n mynd fan'na. Alban, Aifft. Alban, Aifft. Come on, pawb! Rhywun. Alban, oce. Dyna ni. Angen mynd I gyd. Commander Ellill, o ti'n gynta, so... Ni'n mynd am yr Alban. Grand o'r cerddoriaeth yna. Yn cool. Mae hwn yn mynd I bod ni'n eitha tricky. Gallu gweld hyn. Oh. Beth ydi hwnna'n meddwl? Okay. Good. Fi angen bach fwy o egni. Mae'n dydd Gwener a fi dechrau eisiau cwmpo cysgu. Oh, cool. Ble oedd hwnna'n mynd I? Dim byd. Just rhywbeth random. Okay. Ddim yn hawdd. Josh fi'n dweud Alban hefyd. Da iawn Josh. Tegwch mae Josh yn gweithio'n galed, so... Mae pobl eraill yn gweithio'n galed hefyd, ond fi just yn gwybod rhwng y miloedd o cyfarfodydd Zoom a pethau eraill. Waw. Fi ddim eisiau mynd nôl. Oce, mynd fan'na gynta. Hwn yn tricky. Ddim neud yr naid arbennig, just neud naid normal. Right. Na ni. Fan hyn yn ffain ar gyfer naid arbennig. Mae'r bit yma. Wedyn yn cael weld gan y mods cyn danfon. Oh, sorry. Oh, sorry. Gosh, mods fi. Odd iawn. Beth yw ei broblem, Oh, na! Right. Oh, right, okay. Be araf.
Bywyd olaf nawr. Come on. O, dim ffordd na. Cymraeg o fywydau, felly dyma'r un, right? Anghofio am y thing yna. It's dim point. Just neidio! Whoosh! Sorry, pawb. Dyna just yn nuts. Oh god. Right, beth sydd fan hyn? No. Oh, come on! Fi ddim yn gwybod y patrwm yma. Oh yes! Pob hwyl, Commander Ellell, diolch am popio draw. Oh, dim ond un ar ôl. Oh, come on, bydd hwnna'n epic. Ah, 1 munud. Beth yw'r good mojo doll yma? Wei, diolch. Cymraeg 2706 am ail dan ysgrifio. Mae hwnna'n help anferthol a really gwerthfawrogi fe. Right, mae rhaid fi gweithio mas beth... Na, fi jyst wedi wneud hwn. Na, Uncle Scrooge. Na. Yr aiff nawr. Right, be fi eisiau wneud ddo yw defnyddio'r pethau sydd yn fy pecyn neu bag neu beth bynnag. Come on. Mae hwn yn mynd i gwireddu breuddwyd plentyndod o gallu gorffen y gêm yma. A gobeithio... Oh, ddim di gadael y fwyaf anodd tan y diwedd. Oh dear. Trapiau yma, good. Pawb yn hoffi trap. Oh! Ah, pa'i ffwrdd yma. Fi ddim angen... Fi ddim yn mynd i'r siop eto, felly. Dyma fydd. Oh, mae'r gêm yma'n edrych yn gymaint neisach yn chwarae fe trwy'r Super Game Boy a'r set-up yma nag oedd e erioed ar Game Boy greiddiol fi. Gorfod ffeindio golau naturiol pan o'n i'n blentyn. Diolch Cymraeg, mae hwnna'n ffantastig a yn dweud ni wir yn gwerthfawrogi fe. Mae'n gwythio ni cario ymlaen a creu fwy o cynnwys sy'n gred. A rannu be ni'n hoffi wneud. So mae'n dweud fyny. So na'n mynd i fyny. Felly. Yn amlwg fi ddim eisiau mynd am fyna. Beth mae fe gorfod dweud i fi?
Where's the light? Right. Bys i ar y wal? Na. Ddim y wal yna, mi'n meddwl. O, dyna ni, y wal yna. Le mae'r neidr yna wedi mynd? Yay. Dwi'n cael teimlad, mae popeth i fyny fan hyn rhywle. Right. Na. Wedi mynd trio. Na, fi angen cael rhywbeth gan y dyn arall gynta sy'n gadael fi wneud e. O, efe dyma'r boss. Dim ond un tro ti'n gallu. Oh yeah. Oh my gosh. Oh my gosh. Hey. Come on. How am I? Uncle Scrooge. Uncle Scrooge. Oh na, mae un arall. Oh, dyma yw'r lefel olaf te. Mae rhywbeth draw fan hyn. Werth edrych ar. Na. Oh gosh. Oh right, okay. Na I just trio neud lefel olaf yma. Dwi'n methu helpu fi hun. Okay, ddim ffordd yna. Gobeithio mae'n mynd syth i'r boss battle nawr. Yeah, da iawn. Ooh. Come on te. O na. Ddim yn mynd i bod yn hawdd. O, fi ddim yn hoffi'r boi ma. Okay. Oh. Oh. Daro. Ah. O na. Na'r beth. Oh gosh. Oh. Gyd wedi mynd mewn i'r môr. Oh, Triana nhw. Oh, mae hyn yn soppy moment Disney yn dod, fi gallu teimlo fe. Oh. Oh gosh, ni gyda'n gilydd. Oh yeah, the 1000 Terminator reference, ti'n iawn hwnna? Oh, achos, yeah, cyfeillgarwch yw'r popeth ni angen. Peidiwch phoeni Uncle Scrooge. Oh, bless. Oh, mae'n twy mor galon. Mae hwnna di roi egni dda i fi. Oh, trysorau. Oh, mae'r boi arall sy'n hedfan ar y werin wedi achub y diwrnod. Oh. Oh, nice. Hyfryd.
beth yw cyfrinach trash o'r MacDuck. Hurr. Come on in. Fe dyna fe. Rwy'n fi jyst gwasgu reset nawr. Neu ydy'r cerddoriaeth yn gorffen? Ti'n ffain? Un munud. Yn gwasgu'r holl botymau. Wel, dyna ni. Fi'n credu bod mae'n just gorffen fan'na. Ddim yn gael fi wneud unrhyw beth, so... Wel, dyna ni. Dyna oedd DuckTales 2 ar Game Boy. Playthrough cyfan. O'n i ddim yn disgwyl hwnna heddiw. O'n i'n gobeithio, ond... Tiod, mae'n weithiau mae'n fynd digwydd, weithiau ddim. Felly... O, dyna ni. Whee! Diwedd. Just joio cerddoriaeth. Nice. Fi jyst yn mynd i joio cerddoriaeth achos mae jyst fel yn y cinema. Ti ddim yn gwybod os mae rhyw blooper neu rhywbeth extra yn mynd i dod fyny right tan y diwedd. Felly, jyst yn gwirio. Yeah. O na, mae chiptunes, gemau, Game Boy, tiwod y gemau yma yn wych. Diolch Kieran. Diolch yn fawr. A dim save state mewn golwg efo. Ni'n cael banter dda Kieran a fi achos nes i tynnu coesau ynglyn â defnyddio save states mewn streams a pethau. A tegwch, oedd e ddim wedi defnyddio fe ar ôl unwaith o wneud e. Ond, ie, fi wastad yn tynnu coes. Mae gobeithio mae'n cymryd e fel yna. Odd, fi yn gwasgu botymau. Fi jyst yn dweud ie. Felly mae eisiau ti joio'r tune sydd wedi cael ei cyfansoddi i just gorffen y game yma. Fi'n... O, wain. Porsche, wow. Enough, efe Porsche neu Ferrari o'na? Diolch Josh, ie, fi'n aros jyst i pawb oedd wedi gwylio dweud llongyfarchiadau neu da iawn. Fi ddim yn mynd i stopio'r stream nes bod pob un. Mae'n edrych fel na, ond honestly, fi jyst eisiau fe mynd i fel gorffen. Just rhag ofn bod na rhyw Easter egg neu rhywbeth. Sut mae... Nid i'r tune yma ar loop, fi ddim yn siŵr. Come on, okay. Un tro arall. Mae'n bound o stopio nawr. Dansio fel dyd ci. Gyda sgwydden. Ie, gobeithio mae pawb... Mae hwnna'n hyfryd, ie. Gobeithio mae pawb yn cael... A gobeithio mae pawb yn cael penwythnos da hefyd. Mae'r wythnos wedi hedfan. Mae wedi dod rhwng mor gyflym. Fi'n mynd am bwyd gyda brawd fi. Roedd ti brawd fi heno, sy'n eitha nice. Right, fi'n mynd i gorffen efo yna. Mae'n dweud the end. A fi'n credu mae'r cerddoriaeth yma ar loop. Ie, so gobeithio chi gyd wedi joio hwnna. Oh, sorry. A gweld chi wythnos nesaf nawr. Fi ddim yn siŵr pryd ni'n mynd i wneud stream nesaf, ond ie, byddwn ni mewn cyswllt. Os chi ddim yn barod wedi ymuno gyda'n Discord, fi'n credu mae pawb yn y chat arno fe, ond ymuno gyda'n Discord a byddwch chi'n ffeindio allan cyntaf pryd mae streams yn mynd ar,
pryd ni'n mynd i cael nosweithiau cymunedol lle chi'n gallu ymuno mewn y gêm a llawer o pethau eraill. Lle mae'r cystadleuaeth meme neu gifs yn mynd i dechrau cyn bo hir. Mae hwnna'n rhywbeth newydd ni'n trio, eisiau cael bach o hwyl gyda. Diolch am wylio a gweld chi cyn bo hir. Cadwch yn saff. Hwyl fawr. Hwyl fawr Josh. Tara pawb.